11 minut po godzinie 8, a koło nas w studiu Michał Majewści, burmister Gardu Kościerzyna. Witamy bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Kościerzyny Powiatu, a także całego Pomorza. Wszyscy tutaj słyszą, wszyscy słuchacze Radia Kasiebę, czyli de facto z całych Kaszub prawie, ale rozmawiamy dzisiaj właśnie o mieście Kościerzyna, o mieście, które ma przed sobą bardzo ważną inwestycję. Dworzec kolejowy, miejsce ważne dla właśnie łączności, komunikacji Kościerzyny, między innymi z Trójmiastem, natomiast jego funkcjonalność i wygląd należy zmienić i właśnie te zmiany się szykują. Nie tylko dworca, ale całej infrastruktury wokół, więc prosiłbym, żeby pan przedstawił prace, które są przed nami. Tak jest, zgadza się. 12 grudnia podpiszemy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Pomorskiego porozumienie o przekazanie środków na węzeł integracyjny, tak dumnie się to nazywa. W ramach tych środków i w ramach tej inwestycji ma być przeprowadzona rewitalizacja dworca PKP w Kościerzynie. Ma być wybudowany parking dla samochodów osobowych, przystanek dla autobusów komunikacji dalekobieżnej i naszej miejskiej darmowej komunikacji, a także projektowany jest tunel łączący dwie strony miasta, które tory dzielą Kościerzynę. Tym tunelem będą mogły przede wszystkim korzystać dzieci i młodzież chodzące do szkół, do obiektów naszych miejskich. Ewentualnie w projekcie są też przewidziany zakup autobusów. Tutaj właśnie też problem połączenia jakby całego miasta. Dosyć podobny problem występuje też w Wejherowie, gdzie powstaje węzeł Zryw, czyli właśnie tory kolejowe, które dzielą miasto. Natomiast jeżeli chodzi o daty, kiedy ruszają prace, no i kiedy możemy spodziewać się już efektów? W pierwszym etapie jesteśmy gotowi do tego, aby ogłosić przetarg na modernizację i remont, termomodernizację dworca. Przede wszystkim fasady zewnętrznej, stolarki okiennej, drzwiowej, modernizację poczekalni, kas, toalet, budynku po prawej stronie magazynowego, tak żeby optycznie przynajmniej stanowił on już wizytówkę, a nie straszył w mieście. Podobnie ten projekt realizujemy wspólnie z Gminą Wiejską Kościerzyna. Gmina Wiejska jest przygotowana do ogłoszenia przetargu na hucznie nazywają się to drogi transportu rowerowego, gdzie chcemy połączyć Wielki Klincz, Skorzewo, Sarnowy i Dobrogoszcz z węzłem integracyjnym, z dworcem PKP w Kościerzynie. Natomiast kolejne etapy, jeśli chodzi o przejście z tunelem, chcielibyśmy to powiązać terminowo z modernizacją linii kolejowej, którą planuje PKP. A parking rozmawiamy, doprecyzowujemy do końca terminy ewentualnie przejęcia ziemi i terenów od PKP, wykupu, gdzie moglibyśmy to zrobić i wtedy też będziemy wykonywać właśnie parking na ponad 200 samochodów osobowych, 6 stanowisk dla autobusów dalekobieżnych, 3 dla komunikacji miejskiej. Czyli to są planowane zmiany i ulepszenie infrastruktury, natomiast jeszcze kolejną rzeczą, którą miasto się zajmie, jest właśnie zmiana oświetlenia. Jak duża jest skala tych działań? Tak jest, wspólnie z Energą podpisaliśmy porozumienie. Chcemy złożyć projekt do Urzędu Marszałkowskiego na dofinansowanie wymiany oświetlenia na terenie miasta Kościerzyna. Ma to być wymiana 1919 punktów oświetleniowych, opraw oświetleniowych na dotychczas istniejących słupach na oświetlenie LEDowe, w przypadku którego jesteśmy w stanie zaoszczędzić około 30, nawet optymistyczne szacunki mówią o większej ilości oszczędności w zużyciu prądu. Kolejna sprawa to mamy już oświetlenie, teraz czas na wody, czyli uporządkowanie zlewni rzeki Wieżycy między innymi. Tak jest. Jest też taki projekt, do którego chcielibyśmy wspólnie przystąpić. W czasie ostatnich anomalii pogodowych, jak wszyscy wiemy, są to dość gwałtowne, krótkotrwałe, ulewne deszcze, gdzie bardzo często zdarzają się podtopienia. Chcemy doprowadzić i uporządkować deszczówkę w Kościerzynie oraz zlewnię rzeki Bibrowej, która przez Jezioro Kapliczne i Wieżycko wpływa do rzeki Wieżycy. Zmienić troszeczkę jej przebieg, wybudować więcej zbiorników retencyjnych, aby ten pierwszy główny rzut wód przejęły zbiorniki retencyjne
i żeby przy coraz większej ilości terenów utwardzonych nie było problemu z zalewaniem mieszkańców. Kolejnym tematem są drogi. Tutaj droga Północ, która miała troszeczkę odkorkować Kościerzynę i pomóc właśnie w komunikacji, w przejeżdżaniu przez miasto, jednak nie powstanie, przynajmniej nie w takiej formie. No właśnie, odwołanie tej decyzji, czy zrezygnowanie z budowy drogi Północ, to definitywne zakończenie myślenia nad tym tematem, czy po prostu poszukiwanie innej drogi na rozwiązanie tych problemów? Nie, na pewno tym tematem będziemy musieli się zająć. Będziemy musieli znaleźć alternatywne rozwiązanie połączenia drogi 214 między Toruniem, Lęborkiem, Łebą, przede wszystkim w okresie letnim. Natomiast na dzień dzisiejszy to połączenie rzeczywiście radni podjęli decyzję o rezygnacji z tej uchwały. Rozpoczęliśmy jakby tą inwestycję, budując ulicę Kalinową i Wrzosową. Natomiast też według mnie, i to też jest moje zdanie, że lepszym rozwiązaniem jest pozyskanie środków ze schetynówki na drogę w Trójkącie Przemysłowym, gdzie mamy tereny typowo usługowo-przemysłowe, do których na dzień dzisiejszy nie ma dojazdu. Jest duże zainteresowanie przedsiębiorców, aby skorzystać z tych terenów, żeby móc się rozwijać, żeby stworzyć miejsca pracy na terenie Kościerzyny czy w okolicy, ale trzeba im dać taką możliwość. I chcemy, i radni też zgodzili się na to, aby w pierwszym rzędzie wybudować ze środków ze tak zwanych schetynówek drogę w Trójkącie Przemysłowym, aby otworzyć te tereny i dla mieszkańców przede wszystkim stworzyć miejsca pracy. W tym terenie buduje się już bardzo duży browar w Kościerzynie. Firma związana z automatyką i robotyką. Powstał w ostatnim roku węzeł betoniarski, hurtownia wędlin. Zainteresowane są firmy związane z branżą spożywczą i stolarską. Przygotowujemy dla nich kolejne działki. I jeśli to pójdzie w tym kierunku, to mam nadzieję, że ten teren wyraźnie stanie się takim terenem przemysłowym, gdzie przede wszystkim nasi mieszkańcy znajdą pracę. Czyli nie tylko, żeby Kościerzyna przez kierowców była po prostu omijana, ale także, żeby inwestorzy mieli warunki do właśnie inwestowania w samej Kościerzynie. Nam zależy, żeby do Kościerzyny chcieli przyjeżdżać, a nie omijać i przejeżdżać tylko bokiem. Tak, powiedział pan, że to ma jakby tutaj być sfinansowane z tak zwanych schetynówek. Niedawno została ogłoszona lista właśnie tych projektów, które w ramach schetynówek będą realizowane i właśnie, czy Kościerzyna już też może tutaj mówić o tym, że udało się pozyskać te środki? Tak, w wstępnej liście rankingowej opublikowanej przez Urząd Wojewódzki jesteśmy na 11 miejscu. Tych środków, nawet jeśli zostaną one ograniczone, starczy dla nas. Jeśli się nic nie stanie, dostaniemy dofinansowanie w wysokości 3 milionów złotych do tej inwestycji. To znaczy, że możemy sobie cesiec, no i plus zieciec Kościerzynie, żeby udało się zrealizować te plany. Godumedzi se z burmistra tego gardu Michała Majewścim, Quele banowiściowi infrastrukturze, ale też innych inwestycjach, jakie są przed nami w gardze Kościerzyna. Dziękujemy bardzo. Dziękuję również i pozdrawiam wszystkich.